3 years of God's faithfulness. 3 years of His unfailing love, grace, and goodness. 3 years of seeing lives and families restored through His hand. As we celebrate this third-year anniversary, our hearts overflow with gratitude to our Heavenly Father and with thanksgiving for the saving work of Jesus Christ, who freed us from sin and gave us new life through the Holy Spirit. This year began with our January 2026 core planning, where leaders came together for reflection, assessment, and vision casting, aligning ministries, setting missions, and preparing restoration gatherings for the year ahead. This was followed by workers' empowerment, a call to service for those newly restored, encouraging them to offer their gifts not for people's approval but for God's glory, serving faithfully across our media, music, ushering, dynamic kids, and decor and HAPCO teams. In February, the ZIM pastors gathered their first workshop and assessment, a meaningful time of evaluating church conditions and strengthening unity. At the same time, youth leaders shared fellowship, building bonds rooted in one spirit and one purpose. March brought both honor and deep spiritual encounters. We received recognition through Pasidungog 2026 from the city government of Davao, affirming the impact of the Life Restoration Program at Bahay Pag-asa and RRCY. Soon after, the Restoration Weekend on March 6 to 8 became a powerful moment of renewal, reflecting on the cross, embracing the transforming work of the Holy Spirit, and rediscovering our identity in Christ. On March 14, we witnessed lives publicly declared through water baptism, leaving the old behind and rising into new life with Him. In April, during Holy Week at Canaan, fellowship flourished as youth and brethren gathered, different stories yet one God at work. It was a beautiful picture of unity, growth, and grace, marked again by lives surrendering through baptism. And in June 12 to 14, another Restoration Weekend reminded us once more of the power of the gospel, drawing hearts back to the cross, shaping lives through the Holy Spirit, and calling each one to walk daily with God. It was a time of deep renewal, renewed commitments, and encountering the Father's personal love in a life-transforming way. Indeed, in every gathering, every life restored, and every heart surrendered, we see one truth. God has been faithful through it all. And this mission we are walking in is only the beginning, because the God who has done so much in these 3 years is the same God who will continue to move, restore, and transform even more lives in the days to come. Hello there! Special greetings to Dynamic Church on your third year anniversary. Keep shining for Christ and continue impacting lives for His glory. God bless you all. This is Peter Kim. I sincerely congratulate Dynamic Church on its third year anniversary. We give thanks for the grace of God who has guided this church over the past 3 years and enriched the lives of its members. Today, I declare Dynamic Church will be mightily used in the ministry of making disciples and planting churches. I declare this in faith. Thank you very much. Happy third year anniversary, Dynamic Church. I would like to extend my warmest congratulations to Pastor Wendell, Pastor Anshin, and all the pastors and all the leaders and members of the church. I declare continued growth over Dynamic Church International Ministries, growth in leadership, in discipleship, growth in influence, growth in resources, growth in the harvest of souls. I declare breakthrough in every area of ministry,
success in every given assignment, greater opportunities to advance the kingdom of God. May doors open that no one can shut. May God lead you to accomplish even greater milestone in the years ahead. Again, congratulations. To God be all the glory. Happy 30th anniversary, Dynamic Church! From your DXCCI family! Happy third anniversary to each and every one of us. Can we give our hands to the Lord? No? I thank God for His grace. Kay gitabangan jud ta sa Ginoo no nga makaabot tag 3 years, no. Dili lalo matong gipangagian for 3 years. God is helping us. No, and I believe God will continue to give His grace para makaabot na punta sa 4th year nato and so on. Okay? Can we pray? Heavenly Father, we thank you and we praise you for your faithfulness in your church, DCIM. Father, thank you for your grace. Salamat Ginoo sa imong grasya sa matag usa kanamo. Without you, Father, we are nothing. And we acknowledge you that you are the one who transform us. You are the one, Father, nga nagpa-mature and magpa-grow sa matag usa sa amoa. And you are the one nga nag-expand sa imong territory through your church, Father. And Father, we just want to acknowledge you, just want to honor you, just want to give thanks to you, Father. And Father, we ask for your guidance as we speak today. Holy Spirit, guide me. And as we open our hearts to you, speak to us. Let your word will be planted in the good soil of our hearts. Have your way today, Holy Spirit, in Jesus' name. Amen. Okay, since we are now on our 3rd year, God is reminding me to share to you, since 3 directions that we need to follow so that we will progress and become fruitful on our 4th year. Now, so para dali lang nato masabtan or ma-remember kining 3. Okay? So, let us read from the book of Isaiah, chapter 6. It was in the year King Uzziah died that I saw the Lord. He was sitting in a lofty throne, and the train of his robe filled the temple. So if you notice here, Prophet Isaiah had a vision of God sitting on his throne. So, God is reminding me our first direction para maging victorious ta on our 4th year and para maging fruitful ang imong life, ang imong family, even this church, maging fruitful, for us to become fruitful and victorious this 4th year, no? Pag-abot sa tong 4th year, number 1, we need to put it in our hearts that we need to look up. Okay? We need to look upward. Kailangan makita nato nga when Prophet Isaiah see the Lord, no, sitting on his throne. So dili dapat nimo karon bantayan, dili nimo bantayan imong mga problema. Problema sa toang nasod, naka-focus na to sa Facebook, problema sa mga politicians, problema tanan-tanan. So we focus on the problem, not upward. That's why if we focus sa problem, mauna tag-focus sa problem, we will become defeated this year if we will focus on the problem. We need to focus upward. We need to look up to God sitting on His throne. That's why Isaiah says, I saw the Lord. He was sitting on a lofty throne. So, kini, iyang gingon diri nga, if I will not see Him, that He is in control of everything, we will find ourselves anxious, fearful, and worried.
mao jud ni ang bantayan nato no for I think 3 weeks ago no. Grabe ang ako ang gi-go through sa akong family no. At first my mom no had a fever, on and off ang iyang fever. Then I had kaning check up no, kanang CBC, complete blood count. Then we find out na nagdrop ang iyang red blood cells, at the same time nitaas ang white blood cells, na infection sa akong mother. And the doctor told me na the first doctor told me na i-confine siya sa hospital. I prayed to God that, Father, you are in control of this family. You are in control in my mother. Then, Father, let your will be done. Anak ko. So, nagdala na migbag sa akong mama. When I was driving, I asked again the Father, Father, it is your will nga admit ni mo akong mama. Then, God give me wisdom to have another doctor nga magpakonsulta ko ka another doctor. In short, no, ang doctor dili na unta mag-duty that time kay 4 p.m. na, but naabtan na mo siya sa iyang clinic, and the doctor just gave us medicine. He did not allow my mother nga ma-admit. And what happened? Pagka morning, nawala ang iyang fever, ninahog iyang fever, and in short, na-restore ang health sa akong mother. Glory to God that He is in control of everything. On the second night, on the second day, my wife, no, nagkaroon siya ubo. At the same time, my son nagkaubo pod. Then fever. Grabe. So the kanang second nga doktor, nanghatag siya og kanang tambal for tuberculosis. Can you imagine, wala pa gani siya wala pa nagkaroon og kunang si tawagan ni sputum ang test ang doktor, giyatagan na niya og kanang pang-TB ako ang mother. Then after 2 weeks na siya, just go back to me, magpa-sputum test ka. So ako, imagine mo, then nag-instruct siya nga i-isolate imong mother, ana siya. On the third day, while I'm having this kanang challenges and testing sa akong life, nagkaroon og kanang fever akong wife, then makita nimo mag-create og worry sa imong heart nga natakdan ka ni ako ang wife, even my son natakdan ka ni siya. Nagabalo ba mo? Ma-amazed ko sa Ginoo no. After 2 weeks, nigawas ang sputum test. Negative ang results sa ako ang mother. So, the testing, no, if you will really trust God that He is enthroned with your family, in your family, or magpadala ba ka aning problema nimo. Kaya usually, dili jud ka mahimo nga victorious kung nakafocus ka dahil sa problema. When you have a problem, whatever testing nga moabot sa imong kinabuhi, you must look upward that God is enthroned. Siya ang nagkontrol sa tanan. Amen? If you look at the government, ma-discourage ka. But if you look at first, God, nga He is in control, ani nga nasod, heaven and earth, na siya'y power, na siya'y gahom, dili ka mabalaka. Amen? Naba mo diha. We need to look up Him as our Father. Father will not allow us nga mapasagdan jud ta. Di ba kita ninyo mga papa dinhi, kinsa bagoy amahan nga ganahan siya malaalaot or kanang madaot ang iyang mga anak. Kinsa bagod dinhi ang papa nga dili niya ma-providean ang iyang anak. You need to look up Him as a Father. Amen? We need to fix our eyes to our Father in heaven who loves us intentionally. He's the one who runs and controls the universe. And we got all the authority in heaven and on earth. So gi-allow ni Lord tanan. Romans 8:28. And all things will work for good for those who love Him and serve Him. So tanan nga pangitabo sa imoha, naradyo purpose ang tanan. Amen? Para mag-trust ka sa imong papa sa langit. Sometimes manggod mag-trust ta sa atong papa sa yuta. Unsa man ang mga papa nato sa yuta? Kining mga kwarta nato, negosyo nato. Trust na sa itong mga people nga nag-support sa atuwa, dili na.
Tanggalon na sa Ginoo para mobalik kag trust sa imong Papa sa langit. Amen? Naba mo diha? Then of course, as we look upward, we need to see Him as our Father, and we need to see the Father that God sent His Son, Jesus Christ, to save us. At the same time, naghatag pa siya model sa atua para makabalik ta sa langit. We need to fix our eyes kang Jesus Christ. You know what happened? We need to recognize, or we need to fix our eyes on Jesus. God loves us so much. Gihatag niya si Jesus Christ nga isave ta sa atong mga sala. At the same time, si Jesus Christ ang first nga human nga nibalik dito sa langit. That's why ikaw nga human, wala kay laing model, si Jesus Christ lang para makabalik ka dito sa Amahan. The Bible says in Hebrews 12 verse 1 to 2, therefore, since we have so great a cloud of witnesses surrounding us, let us also lay aside every encumbrance and the sin which is so easily entangles us, and let us run with endurance the race that is set before us. When you start with your journey with the Lord, our life is like a race. Nagsugod kag relasyon sa Ginoo, gidawat nimo si Kristo sa imong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, kailangan jud nato ni humanon. We need to finish the race. And iyang diha, in order for us to finish this race, nagihatag sa Ginoo, the Bible says, fixing our eyes on Jesus. Focus lang jud ta sa Ginoo. Amen? Not sa imong problema, you focus on Jesus. Then iyang diha, He is the author and perfecter of our faith. Si Jesus Christ ang nihatag sa atua, siya ang author sa imong faith. Siya po ang mo help sa imuha nga mahuman nimo kana nga race nimo, dili ka mo give up. That's why you need to acknowledge Him. Kay kung dili nato i-acknowledge on our 4th year ang Ginoo, magtingala ta, ma-disqualify ta sa race. Dili ka kahuman. And tanawan ninyo, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before Him endured the cross, so na suffering, and of course, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Si Jesus Christ, ng pagkatao, endured the cross, grabe ang iyang giaguman, pero nahuman niya ang race. Nibalik siya dito sa iyang Amahan sa langit. Kita pod nga nag-follow sa iya, makabalik pod ka sa imong Amahan or sa atong Amahan sa langit kung focus ta sa Ginoo. Naama jud problema nga atong gina-go through. Pero in order for us na mahimong victorious ta, look upward. Mo na ang first direction nga dapat nato nga ibutang sa atong kasing-kasing. Amen? If we lose this vision, we are bound to face defeat, anxiety, fear, and other things. That's why on our 4th year, we need to discipline ourselves. I'm gonna fix my eyes on Jesus. Amen? He is our model that we need to align our life with. So, even in fulfilling the Great Commission, grabe, for the past few, last week, grabe among giagian na sad. No? We have our mission sa Pag-asa and RRCY. Nay mga naitabo sa amuha while doing this mission. Nay mga bata nga dili dayon sila mo agree sa amuang ginatudlo. Of course, we need to stand sa truth. Naa sila pagtuo nga dili ma-align din sa scripture. So we need to stand. What happened? Nag-boycott sila, ang uban. Dili sila mo apel. But who is the one who gave us the authority to make disciple? It is Jesus Christ. That's why we acknowledge not any pastor who gave us the authority. Yes, the government acknowledge us with what we are doing, but our authority when we go to this rehabilitation is the authority that God given to Jesus Christ and Jesus Christ gave to us. Because that's the Bible says, and Jesus came and spoke to them
all authority has been given to me in heaven and on earth. So kung nagtuo ka kang Kristo, nga ikaw gipadala ka sa Ginoo, dapat ang authority nimo nga mutabang sa mga pamilya, mutabang aning mga youth, comes from God. So kung kanang imong authority, di ka mahadlok. So ang mga bata, dili lang mo apil. Ang uban, dili mo apil. So ma-feel na mo ubang nga naaji ka ng division dito sa loob sa rehab. Unya, lahi-lahi ba ni sila batasan? Ang isa ka rehab kay mga murderer, rapist, mga naididton, ni dunggab og pastor. No, napatay niyang pastor, gilubong nilang pastor. Ano bang mga kaso? So, ikaw po murag nailay sa imong mind ba nga basig unyag dunggabon pud mi didto pagsulod kay wala sila ni uyon sa amo ang gitudlo mga anak. But still, we believe that God gave us the authority and He is in control of everything. They call us for a dialogue. Nawag ang head nila sa mua. Then we talked with them, with the kining mga seniors nila dito, lahi mga kaso. Then, nag-expect may nga dili na may ipadayon. What happened? Isa-isa sa ilang mga elders na ngayog pasaylo sa mua. And kami po, nangayong pasaylo, if nakasakit man ang word, nga mong na-share sa ilaha, then gi-restore ni Lord, padayon gyapon ang buluhaton sa Ginoo. Nga naman, He is in control. Amen? Kung naamang katini karon, I don't know your problem, just look upward that He is in control of your problem. Amen? Kay kung kana, magsalig lang ta sa tuwang kaugalingon, nga cleverness, di jud ta mo lahutayani, we will be discouraged. Amen? So, then, let us continue in verse 2. He looked upward, then Isaiah saw one angels. Seraphim stood above him in verse 2, each having 6 wings. With 2 he covered his face, and with 2 covered his feet. So take note, ang angel, nag-cover daw siya, ang 2 wings niya naka-cover sa iyang face, and the another wings, 2 wings, nag-cover sa iyang feet. Pero na siya 6 ka-wings. So, the total nga naka-cover sa iyang body, sa iyang face, and sa iyang feet is 4 wings. Tama? And it speaks about our true worship. So, we need to worship God and to look at Him more than serving Him. Kailangan, kay nga naman, 4 baya ang naka-cover sa nawong, 2 sa face, 2 sa iyahang feet. It means 4 wings cover His body, and the 2 wings, He used it to fly. What does it mean? The 2 wings signifies for the ministry. That's why, more than our service, unahon nato ang tinuod nga worship nato sa Ginoo. Check ni mo imong heart kung ga-manifest ba ang iyang nature sa imuha. I-check ang imong sarili kung naliwat pa ba kag batasan sa Ginoo. Kay basing magsige na lang kag serve diha adto ka sa mission nga wala ka naliwat sa Ginoo batasan. So unsa man imong ma-impart sa ubang tao, which is very clear for ang nag-cover, duha lang ang nag-fly. Tama mo diha? So in order for us na maging victorious ta, we need to look upward. We need to worship Him nga tinud-anay, offer our bodies as a living sacrifice to the Lord. There's more time in seeking His glory in our life. More time sa atong kausaban than sa ministry. Amen? Mao na mo gina-remind sa mga leaders. Pasig on fire mo din sa music ministry. On fire mo sa dance. Tanawa inyong mga batasan. More than sa inyong pagka-on fire din, dapat mas on fire mo nga i-offer ang inyong body as a living sacrifice kay Lord. Amen? Ina-correct na mo matag-usa. Kay kadaghanan, very on fire sa mission. Ang problema, dili on fire magbag-o. Amen ba? And these angels are crying out,
Verse 3, and one called out to another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of His glory. So Isaiah saw the tremendous holiness of God. Holiness of God that even the angels cannot look at Him. They need to cover themselves. And number 3, or letter C, as we look up to God as our Father who is sitting in the throne, He is the one who sent Jesus Christ to save us and gave us a model to follow and fix our eyes to Him. We need also to look at the Father that He is holy. Kabalo ba mo, most of the churches, they just know God as a loving God. They are so prayerful. But they don't know God, that God is a holy God. That He hates sin, He is pure, He's set apart. Kung tanawon nanyo, magtingala ka, maampuon man ng mga tawhana. Pero nga nung defeated sa sin, why? Wala kasabot nga ang Ginoo di ay, nga ilang ginaampuan is holy. Kasi magtingala ka, ang kauban lagi apon sa music ministry, naginunayay. Nga naman, they are on fire in prayer. Maampuon mamput. Pero wala nasabtan nga balaan ang ato ang Ginoo nga dili siya gusto og sala. That's why kailangan nato ni masabtan. When you want to be victorious, karon ika 4th year nato and makapadayon ta karong 4th year, dapat masabtan nimo nga ang Ginoo balaan dili siya gusto og sala. And can you imagine, kaisa lang nakasala si Adam and Eve. Gipagawa sila sa Garden of Eden. Wala nagihatagan sa Ginoo another chance. Muna na kabalaan ang Ginoo. And can you imagine, gitalikdan gani sa amahan si Jesus Christ. That's why Jesus Christ said, my God, why have you forsaken me? Nga naman, dili gusto ang Papa sa sala. Kay during that time, 3 hours siya diha sa cross, bit-bit na ni Jesus Christ, tanan nato ang sala. And gitalikdan siya sa amahan nga naman, dili ganahan ang Ginoo og sala. How come magpadayon ka pakasala? That's why makita ninyo sa uban nga mga leaders, defeated ang life. Nga naman, na-take light ang sin. Gasimba man, gaampo man, pero wala kailangan ang Ginoo, dili ganahan og sala. That's why kung ikaw karon nga natin if you want to become victorious this year, this 4th year na to, you need to see Him, our Father, as a holy God. Ayaw i-take light na siya igsoon. Amen? That He is holy. Holy is the Lord Almighty. Muna yung gikanta kaganihang. And pray, nga kamutanan, nga nagkanta din naglid-an ang kanta diri, mabutang sa tong kasing-kasing. Holy, you are Lord God Almighty. Kaya nyo, sige kantaan na. Nadili di ay gusto ang Ginoo sin. He is holy. If you want, makita ninyo, if you see God, if you look upward, makita ninyo nga holy ang Ginoo. Kung sa may tabo, tanawan ninyo. There is a Isaiah 6 verse 5. When Isaiah saw the holiness of God, he says, then I said, woe is me, for I am ruined, because I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips, for my eyes have seen the King, the Lord of hosts. So ang resulta di ay, sa imuang pagtanaw sa Ginoo as He is holy, mag-focus ka sa imuhang inside, sa imong sarili. Dili ka magsigig saway sa sala sa mga senador, sala sa congressman, sala sa imuhang kauban sa simbahan.
Because, woe to me. Nana naman noon si Isaiah. Wala niya gingot niya, woe to you. Ang resulta sa iyang pagkita sa Ginoo that our Heavenly Father is the one who controls everything, that He is a holy God, nag-reflect siya karon sa iyang sala, sa iyang inside. That's why, in order for us na mo progress ta this year, on our 4th year, we need to look upward, and next is look inside. Amen? Naba mo diha? We need to look inward. Kailangan i-examine mo imong konsensya. So as you recognize God's holiness, you then recognize your own sins, not the sins of others. Kay lisod kayo. Kasimba man ka, pero kusog lagi ka manglibak sa uban. Dili na mao. Ang resulta sa imong relationship sa Ginoo, mag-reflect ka sa imong sarili kung unsa may dapat nimo baguhon. Sad to say, daghang kay mga pastors, magsigig criticize sa uban, criticize ana, sala ani. Pero ang resulta yun, so tinuod yun nga nakarelasyon sa Ginoo, mag-reflect kasi mong sarili, unahay mong sarili. Alam mo diya? Ang uban, mangawa na sa simbahan ng ilang membro nga naman, ang ilang pastor magsigig pangaway og lain. Awayon tanang politiko, awayon ang tanan, no? Tanan, awayon. I will pray for them. Tanawan ninyo ha. After seeing God's holiness, we must look inward to see our own need for cleansing. Amen? We must be in His presence, then allow the Holy Spirit to reveal and convict us of our sins. Kabalo ba mo? Di ba naan naman ni sa Isaiah 6 atong ginabasa? Isaiah 6. Nagsugod na sa Isaiah 6 verse 1. I saw the Lord. Yan na siya diha. Then, kung tanawon ninyo din sa Isaiah 5, before Isaiah 6, si Prophet Isaiah, he denounces the sins of others. Dili yun siya ganahan og sala. Ang mga makasasala nga mga tao, gina alaot ka mo, gana ang, basahon na to, basahon na to sa kwan. Unsa yun ang, maglagot yun si Isaiah sa mga makasasala. Tanawan niyo ha. Isaiah 5 verse 11. Bisayaon na to. Basa. Alaot kamong sayupang mamangon aron magsugod sa pag-inom og maghubog pa kamo hangtod sa gabi. Anak ka suko si Isaiah sa mga palahubog. Tama? Oh, isa mga palahubog din eh. Hey. Ingon ana si Isaiah mo suko sa mga palahubog. Tama? Sige, basahan na to. English. Woe to those who rise early in the morning, that they may pursue strong drink, who stay up late in the evening, that wine may inflame them. Kaya kuya warabani, no? Lahi po ning pagkakuan sa English, no? Sunugon unta ka anang imuhang giinom. Ana siya, no? Murag lahi ang pagka-translate sa Bisaya ani ba? Murag humok-humok pa ning pagka-translate sa Bisaya. Oh, sige, woe to you, to those who call evil good and good evil. Oh. Suko po ni sa mga politician pod nga himuong tama ang mali. Tama. Si Prophet Isaiah, dili yun siya ganahan pod og bendalo pod. Tama? Oh, who substitute darkness for light and light for darkness. Dili yun ganahan si Isaiah ni. Who substitute bitter and sweet for bitter. Oh. Verse 21. Oh, 21. Sayan ko diya, alaot kamong nagunahuna nga maalam kamo kutukan. Oh, dili siya ganahan ka nagasaligra ka sa imong sarili. Kailangan mag-depend ka sa Ginoo. This is Prophet Isaiah, he denounces sin. Woe, verse 22. Woe to those who are heroes in drinking wine, and valiant men in mixing strong drink. O, bisayan daw na to. Alaot kamong mga inila sa pag-inom og bino, og hanas mo timpla, og mga ilimnon, asa ka na. No? Kanang mo mix og tuba, royal, pumilo gin, mga ana, no? Suko si Prophet Isaiah. Imagine mo, grabe.
Usay, makakita ba kung sa kwan pa, no? Sa social media, sindihan pa ang gin, pasigam, tapos iana na sa, ibutang sa may pitsil. Alaot yan. Ana siya Isaiah. Alaot ka mo. Yan na siya. Verse 23. Suko yun ni po sa mga politicians nga naga-take og bribe si Isaiah. O sige da, basahan nato verse 23. They take bribes. Kini mga palahubog nga mayo mo timpla. Mao na yung kusog mo kwan. Bitaw no. Makakita pag kumayo kay mag-inom to mga kusog mo nguha og kwan. Kanang malita. No? They take bribes to let the wicked go free. And they punish the innocent. Kita nato na karon din sa atong nasod. Kung si Prophet Isaiah, di yun siya ganahan aning mga makasasala na ginahimo sa tao. Tama? Ako ato ning explain sa ato para mag-reflect po sa atong sarili. Nga si Prophet Isaiah, dili yun siya ganahan og sin. Dili po siya ganahan sa makasala nga practices sa tao. Tama? Then, ang sayang gingon niya, Isaiah 5 man to. Sa Isaiah 6, unsay ang gingon diya, pagkakita niya sa Ginoo, balaan ng Ginoo, instead nga magsigi siya, ingon nga, alaot ka mo nga mga palahubog. Alaot ka mo. Unsay ang gingon dide? Woe to me. Alaot di ay ko. Ana siya no? Ana dapat ang resulta sa imong relasyon sa Ginoo. Dili ka nang alaot ka mo. Mali man to ilang ginahimo. Pero ang tinuod nga resulta nga nakaka-relasyon sa Ginoo, alaot di ay ko. Amen? Nama mo diha? Nang problema na kaaning mga politician nga ni. Nga mas corrupt di ay mo ang kasing-kasing kaysa ilaha. Nama mo diha? Muna pagkakita niya, oh, sus Lord, pusaylo ako, I am, sayang ko diya, woe to me, for I am ruined, because I am a man with unclean lips. Kusog di ako manglibak, Lord. Kusog di ako musultig dautan aning mga uban. Puro lang mali imong makita din sa imuhang kauban sa simbahan. Puro lang mali ang nakita nato. Mali man jud tinuod ng ilang ipanghimo. Focus ka karon sa imong relasyon sa Ginoo para kung ibutang ka diha, kung asa man ka dadon sa gobyerno, mahimo kang panalangin in mausab atong nasod. Kanang mga nakalingkod diha, iampo na nga mabag-o ang ilang kinabuhi. Amen? Kay the time nga imong anak, tama imong kasing-kasing, imong anak pod matama, matabangan nimo, paglingkod sa imong mga anak sa posisyon, mga bag-o atong nasod. Amen ba? Look upward, then look inside. Amen. When he saw his sin, when we see the holiness of God, he said, woe to me, not woe to them. Amen? He saw his sin. When we see the holiness of God, we must see how sinful we are than the sins of others. Kabalo ba mo? Anino? Ngang inyong pagtanaw sa uban, mag-reflect ba na sa inyo kinsa ka? Ana, jud pastor? Kung hugaw imong pananaw sa ilaha, mauna kahugaw po imong kasing-kasing. Ana ba na, pastor? Unsa man nga verse? Okay. Proverbs 29 verse 27. Basa. You see your face in a mirror. Bida makita nimo imong nawang asa sa mirror. Tama? And your thoughts in the minds of others. Makita nimo ang imuhang utok the way ka mustorya sa uban. That's why careful ka kung unsa imong ginasulti sa uban. Kay kusog ka mang daot sa uban, dautan po di imong kasing-kasing, mag-reflect ka sa imong ginasulti. Klaro? Tama mo diha. Hingo bitaw sa Bible, do not judge. Matthew 7 verse 1 to 3. Do not judge so that you will not be judged. For in the way you judge, you will be judged. And by your standard of measure, it will be measured to you. Why do you look at the speck that is in your brother's eye, but do not notice the log that is in your own eye? So take note, why do you look at the speck?
Nganong katanaw man ka sa puling sa uban, or sa kahugaw nga gamay sa uban, samantalang naa kay truso nga dapat limpyuhan sa imong mata. Unsa man ning truso? Imagine mo, gamay lang nga puling, naayoy sala kining uban. Tama? There's a speck sa ilaha. But unsa man ning lag nga ginapasabot diri? Our unloving attitude towards others, that is lag. Sige ra kay wala ni pag-asa na, ikaw ani na. Kana siya ang lag sa imuha nga dapat di ay baguhon nimo. Kana nga unloving attitude nimo towards others. Amen? Tanawan ninyo, makita ninyo si Peter, gidinay niya katulo si Jesus Christ. But when katong time nga si batasan ni Peter, giamong pa jud niya iyang mga kauban nga, balik na lang tag mangisda. Nangisda sila, halos malunod na ang ilang boat sa kadaghan nga gibless sa ilaha sa Ginoo. Pagkakita niya sa Ginoo, unsay nahitabo? But when Simon Peter saw that he fell down at Jesus' feet, saying, "Go away from me, Lord, for I am a sinful man." Take note. Pagduol niya sa Ginoo, nag-reflect siya sa iyang sala, dili sa uban. Take note. Two things will happen. If we see in the light of God, kung si Lord ang mo-reveal sa imong sin, two things will happen. Dili ta makondem. Nganuman, kay kabalo ka nga kaya pa kabag-uhon sa Ginoo. Amen? First, you must be in the presence of God. Then, as God will reflect or kanang i-reveal sa imo unsa ka makasala, magkaroon kag hope. Nganuman, siya may nag-reveal, siya po'y mutabang sa imo mong bag-o. Ikaduha, once nga ang Ginoo mo reveal sa imo nagana ka sa presensya sa Ginoo, we won't go around saying woe to their sins. Malikayan nimo ka nang magsigi kag panudlo sa mga sala sa uban. Naba mo diha? Yes, they are evil kanang mga naa sa palibot nga uban. Everything nga gisulti ni Isaiah, right? Woe to you, kamo nga maayo, kano mo palahubog, kamo nga magsigig pangayo og bribe. No? Woe to you, niya na siya. Pero wala niya nakita ang iyang need. Pero karon, mag-reflect ka karon. Allow the Holy Spirit nga i-reveal to you unsa ang imong kasing-kasing karong hapuna. Then, malikayan na nimo ang pag-focus sa sala sa uban. Amen? Naba mo diha? Take note, Paul, at the age of 65, 1 Timothy chapter 1:15, it is a trustworthy statement deserving full acceptance that Christ Jesus came into the world to save sinners, among whom I am foremost of all. Take note, si Paul, at the age of 25, at the age of 25, he received the Lord. After 25 years, so he's 50. Kung tanawan niya, he is the least. Niya na siya diya. I am the least of the apostles. Pag abot sa 55 years, I am the least of the believers. Pag abot sa 65 years, niya na siya, I am the number one sinner sa tanan. Ani jud di I know? The more day ka nagkaduol sa Ginoo, mas ma-realize nimo unsa ka makasala kaysa sala sa uban. Mao na ang tinuod nga mark sa isa ka tinuod jud nga elder. Tanaw mo, the mark of a true elder, ang gisulat diha. The closer you are to God, the more you see sin in your life that you never saw before. May bawaan nimo kani mga mature nga mga elders or mga servants sa Ginoo. Dili na sila magsigig pinpoint sa mga mali sa uban, but the more sila ga-reflect sa ilang sarili, unsa may mga mali pa nga bag-uhon nila para mahimo silang blessing sa uban. Amen? Tamo dia? First, we look up, then we look inside. The things we need to see is God gave us light from heaven. Is our own conscience convicting us where to come short of God's standard. So igsoon, kailangan nga once nga i-reveal sa atuwa, kailangan i-maintain nato permanente
ang ato ang clear nga conscience. Kung namali ka karon, namali ka sa imong bana, sa imong asawa, mga ipasaylo. Na kay dili ka ng pagsinabtanay sa imong brethren dinhi, sa imong family, you correct it. Amen? Baliktad. So if we look at Jesus, first, He will give us hope that God will deliver us from those sins. But if we look at the sins of others, it will make us proud or discouraged and no hope for us. Sa ninyo? If we look at Jesus, first, He will give us hope that God will deliver us from those sins. Pero kung magtanaw ka sa sala, dayon sa uban, ma-discourage lang ka. Na yung uban, lamian na mo hawa aning Pilipinas, oy. Ma-discourage ka. Nga naman, nauna man kagtanaw sa sala nila. Kabalo ba ka unsa may tabo sa imo if sige na kagtanaw aning sala nila? Ma-discourage ka at the same time, mawanad kag pag-asa. And mahimo pa kang prideful. Mo na'y problema. It will make you proud and it will make you kanang hopeless and ma-discourage. May pa ko kay wala na ako na ginahimo. Sala na nimo. Ano man, nahimo kang prideful. Nama mo diha? Sigag tanaw silang mali. Ma-discourage lang ka. Imbis nga daghan pag ginapahimo ang Ginoo sa imuha, nakababad na ka sa imong social media. Ma-discourage ka. Na ay senador, na ay congressman, abot mayor, abot na pud ani, abot na pud pag sulod nimo sa imong barangay na sana problema. Na-discourage na ka nga naman. You keep on looking at this. Gang instructions sa Ginoo. You look upward, then you look inside. Amen? Naba mo diha? You need to maintain, we must be sensitive to keep our conscience clear. Acts 24 verse 16, in view of this, I also do my best to maintain always, iyang kingon diha, a blameless conscience, both before God and before men. So take note, i-maintain daw nimo, si Paul ang nagsulti ani. In view of this niya na si Paul, unsa man yung in view of this niya? Para ma-appeal ko resurrection sa righteous, dili sa resurrection sa dead. Kailangan na ako i-maintain always ang limpyo nga konsensya. Kung hugaw akong pananaw aning mga tawhana, pangayog pa sa ilo sa Ginoo, Lord, sorry kaayo, mali ni akong naisip sa akong brethren. Lord, dili maayo ako kasing-kasing sa akong husband, sa akong wife, sorry kaayo, Lord. Dapat you always maintain a pure conscience. Muragod ka nang natunok ka o ka ng lansang? Ganahan ba ka mulakaw nga nailansang sa imong tiil? No, you will remove the thorn sa imong legs. Why? Sa imong feet. Nga naman, it will make you uneasy. Dapat ingon na kung nakay dautan nga una sa uban, dili maayo ang imong ginahimo, dapat mangayo kag pasahilo dayon, balik sa Ginoo, you look upward. Ayaw jud na i-allow nga magkaroon kag spiritual leprosy. Unsa man ang leprosy, dili na makabati sa pain. Ang spiritual leprosy, dili na nimo mabati kung mali na o dili. Kay maski mali, himuon na nimong tama. Pagbantay ka na. Kung ginakonvict ka sa Holy Spirit, nga bag-uon nimo imo ang kinabuhi, bag-uha. Ngano man, moabot ang panahon, magkaroon kag spiritual leprosy, dili na nimo ma-identify kung tama pa ba na umali. Kay ngano man, maski mali, himuon naman nimong tama. Bantay ka ana. Naba mo diha? That's why we need to maintain always a pure conscience. Before, siyang kingo diha? Before God and before men. Ang cross, vertical, horizontal. Always i-maintain ang pure conscience nimo diha sa Ginoo nga Lord, mali ni ako nahimo, sorry kayo. Horizontal, kung naman kay nasakitan nga uban, i-clear imong heart. Itama ang imong heart sa imong husband, itama ang imong heart sa imong wife. Itama ang imong heart sa imong anak, itama imong heart sa imong ka-office mate. Itama imong heart sa imong kauban sa church. Itama pod ang heart nimo kung kinsa man imong kanegosyo. Amen? Nama mo diha? Always maintain a pure conscience before God and before men. Can you imagine?
This is Jesus Christ nagsulat. Luke 11 verse 34. Siya ang nagsulti ani. Luke 11:34. The eye is the lamp of your body. When your eye is clear, your whole body is also full of light. But when it is bad, your body also is full of darkness. Gisusama sa Ginoo ang atong konsensya, mura daw ni siyag mata. Unsa day naa sa mata, pastor? Testingan nimo, di ba naka-experience na mo ani? Napuling ka, tama? Kung napuling ka, dili jud ka katulog og tama kung naipuling imong mata, tama? Hapdos kayo atong mata nga naman, ang mata nato is one of the most sensitive part of our body is our eyes, right? Gisusama sa Ginoo ang konsensya sa mata, tama? Nga kung naipuling imong mata, waswasan yun na nimog tubig para dili mairita, tama? Ingon ana baka kapaspas mo limpyo sa imong konsensya kung nakagikalagutan. Because the eye of our spirit is the conscience. Ang conscience siya ang musulti sa imo sa tama o mali. Kung mali ang imong gihimo, limpyohi dayon, dili nimo pabuntagan. Usahay mabuntagan pa ta dili magpasaylo sa tong asawa. Murag gibaliwala na lang nimo ang konsensya. Amen. Naba mo dala kusog kay mo storya si Bong. Amen. Amen. Mana si Pastor Bong ano man i-apply nato ni nga magpasaylo dayon. Limpyuhan na atong konsensya kung kita ingon ni Jesus Christ, your eye is the lamp of your body. Ang eye sa ato ang spirit is the conscience. Kung hugaw imong konsensya, hugaw pod ang katibuk-an sa imong lawas. Mao na nga hugaw pod ka mo storya sa uban. Hugaw imong tan-aw sa uban. Halos tanan na lang sa atong nasod nakita nimo nga hugaw nganuman nagsugod sa imong isip. Nagsugod sa imong konsensya, hugaw. Amen? So, dili ta katulog kung naay das sa tong mata. Dapat makatulog pud ta, dili pud ka katulog kung nahihugaw imong konsensya. Amen? When your conscience is bad, your body also is full of darkness. Then, yan na siya diya. Watch out that the light in you is not darkness. In other words, you may have started your Christian walk with a lot of life in you, but you keep on ignoring your conscience, you will become dark. Your life will become dark. Kanang siisihon na lang nimo ang sala. Okay ra man eh. Okay ra ni, mga kung pasaylo sa Ginoo, okay ra ni. Later on, sunod na sad, okay ra ni. Nahinay, nabagtok na imong konsensya, ginatawag na ang spiritual leprosy. Amen? So look up, see the Lord on the throne, the one who loves you, who has all the authority, then we look in. Then in His life, we see sin in yourself, cleanse yourself, because if we confess our sins to God, He is faithful and just to forgive us. O dili jud ni i-delay sa Ginoo, i-restore ka niya balik, dili pa uwahi ang tanan igsuon. Amen? Then as we look in, kinsa maning mga unsa man niyang giingon, as we look in, then the one in verse 6, the one of the seraphim flew to me with a burning coal in his hand, which he had taken from me, from the altar with tongs. Burning coal speaks about the anointing from God that touches our lips. So yung gingon sa verse 7, He touched my mouth with it and said, Behold, this has touched your lips, and your iniquity has taken away, and your sins is forgiven. Maski unsa pa na ang imong nahimo. Ayog pasaylo sa Ginoo. Look up. Ayog pasaylo. Maintain a clear conscience. Then God will cleanse you with His blood. The Bible says, as we walk in the light, as God is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus will continuously cleanse us. Abi man gud nato, pagdawat nimo sa Ginoo, gilimpyuhan tayong kasadugo ni Kristo. Naapa kay journey nga pagkahimon.
nga dapat maging honest ka kay na yung mga unconscious sin nga imong nga naa sa imo or unaware ka sa imong ginahimo nga sa sin, i-reveal na sa Ginoo as you are honest before God. You walk in the light. Amen? Naba mo diha? Then, iyang gingon diha. That is 1 John 1:7. And then, I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? And who will go for us? Then I said, si Isaiah, gingon, here I am, send me. Whom shall I send? There is a needy world outside. Daghan pa kayong tao nga wala kadawat sa Ginoo. Daghan pa kayong mga silingan nato nga kailangan mabagoy lang kinabuhi. Kinsay ipadala? Pangutana ko kinsa? Ikaw. Amen? Kita. Ikaw nga nag-look up. Ikaw, resulta sa imong pag-look up, nag-look inside, then you look outward. Look up, look inside, then kanang blessing nimo nga nadawat, gibag-o ka sa Ginoo. Di ba there's a blessing kung modawat ka? Like this one. When you receive the Word of God, you are blessed with the Word of God. Tama. But it's better to give than to receive. Kailangan nga dili lang kutob dinhi sa receiving ang inyong himuon, kung dili mahimo dapat mo nga channel sa blessing. Amen? You look up, you look inside, then you look outward. Naba mo diha? 3 things, look up, look inside, then paggamit ka sa Ginoo. Look outward. You serve with others. Amen? Serving others. When was he ready to go and tell the world about the wonderful news about the living God? After he looked up, seen the glory of God, seen the holiness of God, and seen his own sin, and confessed his sin. Lord, it's me. I'm sin. I'm sorry. Then you experience that cleansing from the blood of Christ. Then, the fire of God touching his lips. Dili po ta maging effective sa gawas kung wala ang fire sa Ginoo. Kailangan natong anointing sa Ginoo. Pero kailangan, you look up, you look inside, allow the Holy Spirit, allow the blood of Jesus na mag-cleanse ka, then for you nga maging effective ka, mo encourage og tao, kailangan nimo og touch sa Holy Spirit's fire. Amen? So once you experiencing the glory of God, we worship Him, and we experience the cleansing, it must not stop there. The purpose is that we might share it to others. Igsoon, dinhi sa DCIM, kadaghanan dinhi is mga drug addict, kadaghanan dinhi is grabe ang ilang mga palahubog, sugarol. Kining mga kakanta dinhi, kadaghanan na mga sugarol po ni sila, ug mga chismusa. Nakadawat sila og blessing sa Ginoo, gi-restore ang ilang life sa Ginoo. Unsay ginahimo nila? Gigamit ka na nila nga mo bless og other people. Amen. Okay makareceive tag kausaban, pero dili pwede nga ikaw ray giusab. Kailangan magamit pud ka outward para mo bless og other people. And the vision of this church is to restore families. That will help restore other families. Amen? Yan din siya dire. Diba yung gingon sa Acts 20 verse 35, it's more blessed to give than to receive. Amen? So, ison, duhara yun, i-compare ninyo ang Sea of Galilee and Dead Sea. Ang Sea of Galilee, fresh permanente, na yung mga nangabuhi nga isda. Pero magtingala ka, ang Dead Sea, patay. Walay na buhi nga isda, walay mga buhi nga corals, nga naman, walay output.
Ana ang kinabuhi nato igsoon. Kung dili ka mahimong blessing sa uban, magtingala ka, dili ka refresh, maluya ka, gibago na ka sa Ginoo, pero dili man ka magpagamit para mo bago sa uban, tingala ka, dili ka ma-refresh. Pero kining mga tao nga, gibago sa Ginoo, maski sa kamangta silang kinabuhi, tingala ka, ginagamit sila to bless other. Padayon gyapon ng pag-refresh ni Lord silang kinabuhi. Amen? Amen? Can we all stand up? Igsoon, I will end with this, Hebrews 3, verse 13. Encourage one another day after day, as long as it is cold today, so that none of you will be hardened by the deceitfulness of sin. Igsoon, muingon mo karon sa kuha, Pastor, dili man ko kabalo muwali. Pero pwede day ka mo encourage. Kaya ang uban, nabagtok ng kasing-kasing sa deceitfulness of sin. Nga naman, wala man lang madunggan nga encouragement sa imo as papa, mama. Wala man lang encouragement nga madunggan ang imong friends. Ang uban, naghikog na. Nga naman, imbis nga ikaw, unta mo encourage, dili ka mo encourage. As long as it is cold today, you need to encourage one another. Can we bow down our heads? Igsoon, you can save people from being hardened by encouraging them. Pray to God, Lord, help me to share my blessings, even to encourage people. Start to encourage your wife. Start to encourage your husband. Start to encourage your children daily. Lord, help me to be encouraging this year. Dili nga magsigig complain, Lord. Not grumbling and complaining. Because I am the one whom you will send, Father. Father, we thank you for your word today. We thank you, Father, for the direction that you have given to us. 3 directions that we need to follow. That we need to look upward, Father. We need to look at you as a holy God. And as you are in the presence of God right now, allow the Holy Spirit to reveal to you sa may mga alaot nato sa ating kasing-kasing. Pangayog pasaylo sa Ginoo igsoon. Because in His presence, God will reveal to us our hearts. God will allow us to focus inside our hearts. Not who to them, not who to others, but who to me. Lord, sorry kayo. Kay puro na lang mali sa uban ako nabantayan. Ang corruption sa nasod ako nabantayan. O wala na ako nabantayan ang corruption sa akong kasing-kasing. Pasaylo ako, Ginoo. Sorry, Lord. Magsigi kog judge og spec sa uban. But kining unloving attitude na ako, Ginoo, sa uban. Mao di ang corrupt, Ginoo, sa akong kasing-kasing. Father, cleanse me. Cleanse me with the blood of Jesus. Come on, limpyuhin mo kasing-kasing karon. You are holy God. Cleanse me. Take away every sins in my heart. Mga kagpasaylo sa Ginoo, Lord, sorry kayo. Kining unforgiving na ako towards my brother, my sister, my unforgiving heart towards my wife, my husband, pasaylo ako, Ginoo. Kining unforgiving na ako nga heart towards our government officials. Sorry, Lord. Sige na lang kong criticize sa mga mali sa atong mga government officials. I am sorry, Lord. Who to me, Lord? Who to me?
I am a man with unclean lips. I'm so sorry. Cleanse me right now. And Father, we ask you, Father, that you will bless this nation. Bless our government officials, from president, vice president, senators, congressmen, mayors, councilors, barangay chairman, barangay councils. Bless them. Purify their hearts also, Father. Help them. Purify them, Father. That they will lead this nation in accordance with your will. And Father, as you purify my heart, help me to become a light to others. The light that you have given to me. Help me na mag-shine, Father, kung asa ko nimo ibutang. Mag-shine sa government, mag-shine sa work, mag-shine sa family, mag-shine sa business. Let that light will shine, Father. And thank you for guiding us for this 3 direction na dapat na mo i-follow, Father. To look upward, to look inside, and to look outward, to bless others, Father. Salamat, Father. Seal every word na mong na-receive sa mong kasing-kasing with your most precious blood. Let this seed, Father, will be planted in the good soil of our hearts. Allow it to grow because it is you, Father, who said, Apollos water it, but it's the Lord allows it to grow. Ikaw magpatubo ani, Father. Give us that loving heart towards others, Father. Katagi migmataw kasing-kasing on how you love your people, how you love this nation, Father. Help us. Help us. You are in control of this nation. You are the God of heaven and earth. And we entrust to you our life. We entrust to you our family. We entrust to you this nation. You are sovereign. You are in control in this nation. Salamat kaayo, Lord. And Father, you are sovereign and in control sa DCIM Church. Have your way and let your will be done. Help us to obey your will. Let your kingdom mag-manifest aning imong church. In Jesus' name we pray. Amen and amen.